Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado.
No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco. Creo una máquina del tiempo. Viajo al pasado. Impido que mi abuelo nazca. Mi padre no nace. Yo no nazco. No creo la máquina del tiempo. No voy al pasado. No impido que mi abuelo nazca. Mi padre nace. Yo nazco.